Thangnai 6 September 2020 o 10ta Kanchanpur o kaisa BJP ni joining program wngkha. Joining program o kwbangma bodol ni Tipra Motha rok ni thang tei joining khlaikha hinwi nai BJP rok kok awai khlaikha. Awai khlaimano Tipra Motha rok haino hai kok phirokha je aro khoroksa phano Tipra Motha ni thangnai kwrwi. A kok phirokmungno khwnawi nai BJP rok haino hai 7 September 2022 ni sarigo haino hai tei kaisa press meet khlaikha je Tipra Motha rok je kok silchamani, je kok dabi khlaimani abo tatal hinwi borok awai khlaikha. Aro hai Tipra Motha rok phaidi join khlaikha. Tongthero joto media phainai rokno khapang khakchangma yaphaio. Tini bo chwng press meet ma khemo ni wngthai ma le bo se miya je BJP rokni joining program hiya Dasda bazar o je khemo. Abo no twiye chwng press meet ma khem se mo wngkhe bro kau phi saye para para o gari hui saye kau phi saye bro je chini borok no Tripura Motha ni borok join khemi hiye borok sama o chini Tripura Motha ni kuno jaga kuno kuno elaka kuno chini rok phaiye miya o phaiye join khe phaiya. Jotono sarwi kaham. Tini o chwng social media o ma phaimani karon khe miya chwng ek, miya 6 tarik September 2022 Mongolbar o ekta Dasda bazar o Bharatiya Janata Party ni ekta join program. Aro program o chwng thangpai pore o miya sarwi o khe chwng ekta viral mai soha. Abo viral mai somo karon khe tma bwrwi hinkhe chwng miya Dasda bazar o Bharatiya Janata Party ni ekta party ni chwng join program ongha. Aro o viral wngmo khe rangkhao poicha bai hajira rinai hinye chwngno viral o je phunu omo. Abole mithabadi se, kuno chwng hajira rini hinpho samo kwrwi, rangkhao poicha rini himo kwrwi, abode khe bo ye chini social media rok chini chwng bo khakchangmo bai kiye ma phaimse, amo ye chini jati, Bru jati joto rajtontro no buphaiye gonotontro cha ongha. Amo ye bodin ma viral jemon rangkha poicha bai, tre oinaino bai viral khemo rokno, abono mithabadi je khemo rokno, aborokno ta kheni wngtho. Aro ye chwng joto chini mma mpha takhuk khu hogra jagra borokno chini para khungha khe no khungha, chini Helenpur ni para khungha khe no khungha tongma bo ye. Bole political jan jan ni khaphang jan jan pho tanglai tho. Arpho hingsa no ta salai tho. Mithabadi kok mano bo ta pari tho. Ari he ma sirim se. Amo ye bo miya viral bai khomoni chwng Dasda bazar o joining program ni poro o ta o je nukmo abo viral ni sakhuk ni haini mung khe bo Albert Reang, hwnkhe bini mpha mung khe bo matang Ilendra Reang. Aro wngba ye bo brao kuno aro chini list o phano kwrwi, hwnkhe kuno chwng brao no phaidi himo phano, brao no rangkha poicha riye phaidi himo phano kwrwi. Amo ye miya chwng joining program o je rinai rao list pho ta o tongo, joto norok nailai di. Kha tei khe miya chwng joining program o pho list rwma copy bai bo chini copy tongo. Amo ye norok joto mile ri nai di. Amo ye bo joining program o le chwng kuno rangkha poicha riye thani himo pho, pinani himo bo kwrwi. Poribar ni kotta ni, Ilindro ni poribar ni bo list o pho pheng pho kwrwi. Amo ye miya je chwng bo joining program o thangnai mani list khe bo chwng 27 family, voter khe bo 69 voter chwng miya thango. Aro bai ye mithabadi khe kau phi kau thai saye, jati bai jati nanglai ma para khungha khe nok khungha tonglai mo bisingo political ja khelai pho, abdin ma viral no ta bai kho tini joto no ma sirim se, amo ye bo viral bai kho mo dei khe jao ha abono jan jani je khenai rok twi salani wngthong hiye nrao chini takhuk social media rokno pho bo kok pano phaiye Khaphang khakchangma bai siriye norok thima phaimse bosano chwng kokma pairetma khene. Are wngkhe chini para mung khe Helenpur para, Dosda RD block, Gaon Panchayat khe bo Khumpui Gaon Panchayat. Boro chwng joining program khelai tongyo. Bodin ma viral wng thangba ye bo somoisa no chwng ukchiha joto social media no bai takhuk khurok no siring ye bo kokno ma samse aswk sano aini khakchangma hambai jotono yaphai ye aini kok rok no pariha. Khakchangha.